الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، يقول الحق وهو يهدي السبيل. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم. أوصيكم يا عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. Ас весет до дуьххьара сайга, тӀаккха шуьга Делах кхерарца. Дала боху вайга сийлахь долу Къуръан чохь, сурат Ал Ӏимран чохь, Дала боху вайга: «ХӀай иман диллина нах, Делах кхералаш, оцу Делах кхерар хьакъ ма-дду. Оцу Делах кхера ма-веззара, Делах кхералаш», аьлла, Дала омар дина-кх вайга. Делах кхерар хьакъ ма-дду, Делах кхера ма-веззара бохург хьайгахь мел гӀор ду, хьажий? АллахӀ Дала хьайх бина болу къинхетам дага а баийтий, хьайн дахарехь АллахӀ Дела хьайна мосазза везар ву дага а даийтий, денахь сарралц яа ма ца йиъчий, хи ца мелчий хьайга хӀуттуш долу хьал дага а даийтий, мацвелчий, шелвелчий, кӀадвелчий, наб ца йичий ца мегаш волу хьо мел гӀийла ву хаий, АллахӀ Делан ницкъ мел боккха бу хаий, хьайн Делах кхера ма-веззара хьо Делан лай вуй хууш вахалахь, боху вайга Дала дуьнен чохь, шу дала а ма лойла бусулба долуш бен. Даиманна хьо дийна мел ву, Дела хьайн эла вуй хууш, Далла муьтӀахь а волуш дӀалела, муьлххачу хенахь валар тӀекхаьччи, тӀаккха бусулба а волуш валар тӀекхочур ду-кх хьуна. Дала царах дойла вай. Дала боху вайга Суратул Зарият чохь, Дала боху вайга: «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Ша жин ца кхоьллина, адам ца кхоьллина, боху Дала, «إلا ليعبدون», Шена Ӏибадат дайта бен. Шена Ӏибадат дан Дала вай дуьнен чу кхоллар Ӏалашо хӀун ю? Ӏибадат дар, Далла гӀуллакх дан кхоьллина ду-кх вай Ша дерриге а. Вайгара цхьа а хӀума оьшуш дац, вайгара шуьгара рицкъ ца оьшу Шена, шуьгара цхьа а хӀума ца оьшу Шена, Ша шу кхоллар Ӏалашо Шена Ӏибадат дан кхоьллина ду аьлла, дахкийтина ду вай Дала хӀокху дуьнен чу. Ӏеламнаха боху, Дала Къуръан чохь вай уггар Дала кхоллар Ӏалашо, хӀокху дуьнен чу вай дахкийтар Ӏалашо, Ӏибадат дан Ӏалашо хилча, Дала Къуръан чохь и Ӏибадат де бохуш, маса меттехь хьахийна те Ӏибадат дар аьлча, Ӏеламнаха боху, Дала Къуръан чохь оцу 6236 аят чохь, 6236 оцу Къуръан аят юкъара, Ӏибадат де бохуш аят 130 аят ду боху. Къуръан чохь вайга Ӏибадат де бохуш даьхкина хила долу аяташ 130 аят ду-кх. Ва амма гӀиллакхе вайга хила бохуш маца аят даьхкина аьлча, гӀиллакх ларделаш бохуш, гӀиллакх хьехош маца аят даьхкина аьлла хета шуна. Дала Къуръан чохь гӀиллакх хьехош 1504 аят ду боху гӀиллакх дуьйцуш. Ӏибадат де бохуш, Ӏибадатан тӀехь вай сутара деш 130 аят ду. ГӀиллакх вовше дика хилар, гӀиллакх лардар, гӀиллакх деза хилар, гӀиллакх даздеш Дала Къуръан чохь 1504 аят доссийна-кх. Оцо гойтуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, Дала вайга Ӏибадат де боху, Дала вайга ламаз де боху, Дала марха кхаба боху, закат дӀало боху, хьаьжцӀа гӀо боху, и фарзаш, Дала тӀедехкина хила долу фарзаш кхочушдичий бен, кхин цхьа а хӀума хьан къобал хир долуш дац, и коьртаниг ду. Делахь а, АллахӀ Дала вайга бохуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, Дала Ша тӀедиллина долу Ӏибадат ду шуна, деза ду шуна иза, делахь вай тидам тӀебахийта, 1000 сов аят доссийна гӀиллакх дуьйцуш. Дала Къуръан чохь вайга ма-аллара: «وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان». Дала боху вайга, вовше гӀо-накъосталла деш хилалаш, вовше гӀо деш хилалаш, Далла муьтӀахь хиларехь, дика хӀуманна тӀехь, Дела реза хир волу хӀуманна тӀехь вовше гӀо делаш, Дела шайна оьгӀаз гӀур волу хӀуманна тӀехь вовше гӀо-накъосталла ма делаш аьлла-кх вайга Дала. АллахӀ Дала вай мел чӀогӀа дукха дезаш хилла, АллахӀ Далла гергахь вай мел чӀогӀа лакхара даржехь хилар гойтуш, цхьа хьадис доьцур ду-кх вай. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, Абу ХӀурайрас дийцина ду иза, имам Муслимс далийна ду и хьадис: «إن الله تعالى يقول يوم القيامة». Кханалерчу къематдийнахь АллахӀ Дала шен лайне эр ду боху: «يا ابن آدم, хӀай Адам доьзалхо, хӀай Адам воӀ, مرضت فلم تعدني, цомгуш хиллера ша, шена тӀехӀотта ца веи-кх хьо. Шена зерате ца веи-кх хьо аьлла, бехк боккхур бу боху Дала оцу Адам доьзалхочуьнга. قال: يا رب, хӀай сан кхоьллина Дела, كيف أعودك وأنت رب العالمين؟ Ша хьуна тӀе муха хӀуттур ву, ша зерат дан хьуна муха вогӀур ву, хӀара Ӏаламаш кхоьллина кхобуш кхиош волу Дела ву-кх хьо, массо а ма хьайн карахь долу Дела ву-кх хьо, я АллахӀ Дела, со муха вогӀур вара хьуна тӀехӀотта аьлча, Дала эр ду боху цуьнга: أما علمت أن عبدي فلان مرض فلم تعده. Хьуна ца хаьара, шен лай хьенех кӀант хьенех цомгуш хиллий ца хаьара хьуна, цунна тӀехӀотта хӀунда ца вахара хьо? Хьо цунна тӀехӀотта ваханехьара, цунна гергахь ша карор ма вара хьуна, эр ду боху Дала. Иштта хоттар бехк боккхуш эр ду боху: يا فلان, хьенех, хӀай ибн Адам, استطعمتك, ша яа хӀума йийхара хьоьга, яа-м ца елара ахь шена аьлла, юха бехк боккхур бу боху цуьнга. ТӀаккха цецваьлла оцу ибн Адамс эр ду, оцу Адам доьзалхочо эр ду: Я АллахӀ Дела, хӀай Роббал Ӏаламин, Ӏаламаш кхоьллина кхиош Дела ву хьо. Ахь шегара яа-м яа муха йоьху, хьуна оьшуш ма яц цхьа хӀума, хьо Ӏаламаш кхоьллина кхиош Дела ма ву, тхуна рицкъ латтош Дела ма ву хьо аьлча, Дала эр ду боху: хьуна ца хиара, и хьенех кӀант хьенех мацвеллий ца хиара хьуна, цо хьайга и дехча хенахь хӀунда ца елара ахь цунна яа хӀума, хӀунда ца елара аьлла, иштта бехкаш бохуша, АллахӀ Дала кханалерчу къематдийнахь, оцу хьадисо вайна гойтуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, вай вовшийн хьурмат Дала мел чӀогӀа езийна ю-кх вай. Вай вовшийн деш хила долу, вай лардеш долу гӀиллакх, вай вовшийн хьовсар, вай вовшийн гӀиллакхе хилар, вай вовшийн олуш долу хаза дош, дика дош, и Далла гергахь мел деза хуьлуш ду иза. Вай вовшийн бойуш болу чам, вай халахетар дар, вовшийн вай гӀиллакхе ца хилар, вовшийн вай цатам бар, Далла гергахь мел чӀогӀа дазлуш ду иза къа хиларехь. Вай вовшийн дика хилчий, вай вовшийн къинхетамца вовшийн вай хьовсуш хилча, Далла мел дукха дезаш хӀума ду гойтуш долу хьадис ду-кх иза. Цундела вай Дала Къуръан чохь вайна билгалдина, Ӏеламнаха бусулба динехь вайна билгалдинарг, вай гӀиллакхе хилчий бен. ما من شيء أثقل في الميزان من خلق حسن. Хаза гӀиллакхел оцу мизан терзан тӀехь дазлур долуш цхьа хӀума дац шуна аьлла-кх. Цундела вай Ӏибадат дан дезаш ду, и коьрта ду делахь, вай мел дукха Ӏибадаташ дарх, вай мел дукха ламазаш дичи, марханаш кхаьбчи, закаташ делчи, вай хӀора шарахь хьаьжцӀа ихчи, нагахь санна, валлахӀи, вай вовшийн хьурмат лардеш ца хилахь, вай вовшийн къинхетам беш ца хилахь, цхьаъ вукхунах ца везаш, вовшийн букъ ма-тоьххана тӀехьаш луьйш, вовшийн юьхь ца кхоош, вовшийн букъ ца ларбеш нагахь санна вай хилахь, оцу вайна хьадисехь хезна хилла, оцу зудчунна хилларг хила герга ду-кх вайн, Дала лардойла вай. Вайна массарна а хезна хьадис ду-кх иза, бакъ долуш хьадис ду иза, элчан гергахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и хьахийна йолу зуда, фуланат, марха кхобуш ю, ламазаш деш ю, сагӀина хӀума луш ю, لكنها تؤذي جيرانها, делахь лулахошна цатам беш ю иза аьлла. Лулахошна цатам беш елахь, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, и ламаз деш хиларе а ца хьаьжжа, марханаш кхабаре а ца хьаьжжа, сагӀанаш даларе а ца хьаьжжа, هي في النار, и жоьжахатехь ю хьуна аьлла-кх элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцо вайна гойтуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, вай вовшашца долу хьурмат, вай вовшашца дан дезаш долу и хьурмат АллахӀ Далла гергахь ма чӀогӀа деза ду-кх иза. Ма чӀогӀа вовшийн хьовса дезаш ду вай, ма чӀогӀа вовшийн къинхетаме хила дезаш ду вай. Валарна кечам беш хила везаш ву-кх бусулба стаг, ша лийр вуй хаа дезаш ду цунна. ТӀаккха оцу валарна кечам бар дуьххьарлера гӀулч хӀун ю хьуна аьлча, ахь хьо веллачул тӀаьхьа хьайна тӀаьхьа дуьтур долу тешалла ду-кх. ХӀунда аьлча хӀора дийнахь бохург санна вайн нах леш бу, вайна хӀоранне а хаьа-кх стаг велла охьавиллина а волуш, велла стаг охьавиллина а волуш, цунна докъа ламаз дале хьалха тешаллаш дечу хенахь, тамашийна ду-кх иза, цхьаволу стаг веллачу хенахь, ванах, цунах лаьцна диканиг хӀун эр дара те бохуш, дукха кӀоргера хьадаккха дезаш ду ахь цунна деш долу дика тешалла, дукха чӀогӀа ойла е езаш ю ахь, ванах, цунах цхьа диканиг хӀун эр дара те аьлла. Дала вайх бина къинхетам хӀун бу хьуна аьлча, вай юкъараллехь дерг хӀун ду хьуна аьлча, и цхьа кхийолу меттигашкахь санна, валахь, вацахь, цхьа къаьхьа де вара иза, хӀара воцуш йиш йоцург вара бохуш, цхьа стаг хеставар дац вай, Делан къинхетам бу иза. ХӀунда аьлча бусулба динехь ахь мел чӀогӀа и хеставарх, ахь и воцуш йиш йоцург вара бахарх, нагахь санна и баккъалла ца хиллехь, и тешалла Дала къобалдеш дац. Цунна цхьа а мах бац, цхьа а чот яц ахь иштта дина долу тешаллин. АллахӀ Дала къобалдийр долу тешалла, баккъалла да долуш, ахь бакъдерг олуш долу и тешалла Дала къобалдеш ду. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма-аллара: «أنتم شهداء الله على الأرض», хӀокху лаьтта тӀехь Шу тешалла къобалдеш шен тешаш ду шуна шу аьлла-кх Дала адамашка, вайга, бусулбачу нахе. Вай дина долу, бакъонца дина долу тешалла Дала къобалдеш ду. Хьадисашкахь вайна ма-хаззара, вай бакъонца тешалла дича, Дала олу аьлла-кх, аша дина долу тешалла къобалдо ша, шена цунах лаьцна хууш дерг гечдо ша аьлла. Цундела тешалла дар вай декхар ду, и вовше тешалла дан дезаш ду вай, ва амма и деш долу тешалла бакъдерг хила дезаш ду вай дуьйцуш дерг. Цундела хийла стаг веллачу хенахьа, вайна массарна а гина хезна ду иза, цхьаволу стаг веллачу хенахьа, цхьа а хӀума ала дош доцуш, олий, цхьа тамашийна, цхьа тийналла хӀуттий, цхьа чӀогӀа хьал хӀутта, цхьаволу стаг велча, хӀораммо а хьан ваьккха-ваьккхинарг даггара тешалш деш, делахь и дика стаг ма вара, бохуш а тешалш деш хьал хӀутту вайна. Цундела оцо вайна гойтуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, хьан Ӏалашо хӀун хила езаш ю, бусулба стеган Ӏалашо хӀун хила езаш ю, дуьнен тӀехь ша вехачу заман чохь Дала мукъалахь, сайл тӀехь дика тешалла дуьтур ду ас аьлла. И наха хьайна тешалла дар дуьхьа дуьтуш дац ахьа иза, баккъалла Делан дуьхьа дуьтуш ду-кх ахьа деш долу тешалла. Дала мукъалахь, сайн ницкъ ма кхоччу диканиг дийр ма ду ас аьлла. Хийла вайна хӀинца тешалш деш, Дала гечдойла, Турпалина, кхиболу вай иштта цхьа тешалш деш дӀабухкуш болу нах, я баккхий аьттонаш болу нах бац хьуна уьш, яккхий таронаш йолу нах бац уьш, и дика тоьшалла дойтуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, хьо вехаш волу заман чохь хьайга далуш долу дика, и мел кӀезиг далахь, Делан дуьхьа ахь дар, и ду-кх. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره, аьлла-кх вайга Дала, мискъал зарратал, бӀаьрго ца лаццал, тержно ца оззал кӀезиг барам бу иза. Оцу мискъал зарратал ахь дина долу дика, нагахь санна ахь и Делан дуьхьа динехь, я АллахӀ, кхин далахьара кхин дийр дара, хӀара бен ца дало-кх соьга аьлла, сагӀа даккхар хилийла иза, гӀо дар хилийла иза, дика дош алар хилийла иза, башхалла яц, муьлхха хӀума хьайга далур долу дика ахь дича, валлахӀи, мискъал зарратал бен и жима дацахь, АллахӀ Дала шен къинхетамца хӀокху дуьненал доккха дина хьуна карадойтур ду кханалерчу къематдийнахь. Цундела ша дуьнен чохь веха заман чохь Дала мукъалахь сайл тӀехь дика тешалла дита хьожур ву со, Дала ма-бохху ваха хьожур ву со аьлла, вай нагахь санна хилахь, валлахӀи, АллахӀ Дала вайх къинхетам бан кечвелла Ӏаш ву-кх АллахӀ Дела. Веза-сийлахь лекхина волчу Дала вовше дикалехь, диканна тӀехь накъосталла дечарах дойла вай. Веза-сийлахь лекхина волчу Дала дика гӀиллакхехь нисдойла вай. Дала вовше сакхташ гечдеш, вовше диканехь гӀо деш, иштта Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма-диццара дика бусулба нах долуш дахар лойла вайна, Далла дуьхьал хӀуьттучу хенахь Дела реза волуш Далла дуьхьал хӀиттар лойла вайна. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم.